Mũthenya wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mwei wa 9 mwaka wa 2025. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na twambĩlĩlya. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ũmũnthĩ nĩyambĩĩe ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala yu mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya ũvikĩte maovisinĩ ma IEBC kũũya Matũngũlũ kũkunĩkĩla ĩseso yĩu ũndũ yĩendee na no ũseo twone ũndũ maũndũ maendeeye kw'o. Boni, tũelesye. Ũnge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, valikanwa kana nzama ĩno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyavingũa ĩseso ya kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, kana kũnenga ene nthĩ mwanya wa kwĩyĩandĩkĩthya na kũsisya kana mathangũ moo nĩ maĩlu nthĩnĩ wa kweteela ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Na ũmũnthĩ vainoneka ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala manavika kwĩyĩandĩkĩthya kana kũsisya kana masyĩtwa moo na ivandĩ syoo nĩ mbaĩlu kwĩthĩwa itonya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Atongoi nĩmethĩĩtwe maikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya kana kũsisya nĩ maĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũkũni wa kura. Ateo, ala maoneka maendee na ũvika vaa no anini, na twĩkwatĩsya kana nĩmaendee na ũka kwa wingĩ, na kwa oyu twĩamba ũkwatĩanĩa na ovisa ũla ũngamĩte ĩseso yĩĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kana RO, nĩ kana aendee na ũtũelesya ũndũ methĩwa maitwaĩsya ĩseso yĩĩ nthĩnĩ wa ĩlungu yĩla yĩnenganĩtwe nĩ nzama nyuvani na mĩvaka IEBC. Karibu sana, utaanza na majina na utuelezee, je, nitakushikia hii, so sorry. Utatuelezea, je, mmejipanga vipi leo kuanzisha zoezi la usajili wa kupiga kura? Kwa majina naitwa Sahara Ibrahim, Registration Officer, Matungulu Constituency. Kwa leo tumejitayarisha vile namna ya kusajili wapiga kura na pia kutransfer kutoka eneo bunge fulani na nyingine pia, na pia kuchange particulars, details ya mpiga kura, kama kusema labda mtu amesha change jina lake. Sasa hiyo pia tunaifanya. Those are the services we offer countrywide. At the moment, we'll be doing it from 8 to 5 na kwa kila constituency offices. Bado hatujaanza ile tunasema enhanced voter registration ya kusema maclerks, makarani waende kwa vituo vya kujisajili, registration centers, lakini itakuwa inshallah labda tuseme towards the end of the year or next year, we're going to have that. But for now, we'll be doing it from the constituency offices. Na kufikia hapo, tunajua saa hii ni kama mwendo wa saa 7, na pengine masaa ya kuanzia asubuhi, watu wamejitokeza vipi? Bado hatujaona wenye wa kuja kujisajili. Tumepata voter wenye wako kwa orodha ndio wamekuja kuverify kweli bado wako and the like. So wale wa vijana wetu wadogo wadogo, wale maGen Z, tunawaita maGen Z bado, ndio unajua hao ndio matarget yetu. So the 6.3 million target that is nationally being targeted actually is based on the ID issuance, the IDs that have been issued. Those are the voting population that we are targeting, the new voting population that we are targeting. So bado hatujawaona, but ni siku ya kwanza, labda sasa tutawapatia tu muda, watakuja, tunatarajia, na bado tuwaambia wakuje kwa wingi kuweze kujisajili, manake ni haki yao ya kidemokrasia. Kwa zile mbinu mnatumia ama njia za elektroniki, labda kuna changamoto kwa zile mitambo mnatumia? Hamna, hamna. Hii system imekuwa, now it is a, what will I say? It is now a better system than the one that we are using. What we used to use ni ile BVR, that big machines. Nowadays it is this view, small tablets. It has to capture all the biometrics, including the iris. Now even the iris is being scanned. All that is done to ensure that, you know, technology is progressively being incorporated in our electoral management. And so the system, we have no challenge with it, and you will see when you come to register, and I know you are already registered. So for those who are coming to register, they will actually going to see and verify. Safi. La, tukimalizia, pengine wito wako kwa wale wapiga kura ama wananchi wakati huu umefungua zoezi la kujisajili ni upi? Langu ni kuambia tu kweli tunawaongoja kwa hamu na gamu. Kazi yetu ni kuwasajili nyinyi kwa wingi, na tunawangoja, tunawasubiri. We are open for you. for them anyway. So we are waiting for them and we are ready to serve them with due diligence. Yeah, shukran sana kwa muda wako. Tũisyoka studionĩ sitũ sya Mũtongoi TV mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kana nĩweew'a nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ maũndũ onthe nĩmaĩlĩte na kana vaina thĩna ona ũmwe kana ũvĩngĩsĩku ũnalikĩla nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa ũkũni wa kura, ateo kĩla ene nthĩ meũkũlw'a nĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya kũĩkĩĩthya kana ĩseso nĩyaĩla ĩvindanĩ ĩla ĩnenganĩtwe. Kwaku studio. Twĩsonga na mbee, ũtalo mũnini wa akũni ma kula nĩw'o wĩyumĩlĩtye nthĩnĩ wa ĩseso ya wandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula maovisinĩ ma nzama ya IEBC kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East, ala me sokonĩ wa Kambu, ũla wambĩĩsya wa kwambĩlĩlya ũũ no ũkwatĩw'a kũendeea mbikĩa mĩthenya kauta mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a. Kwa oyu, nĩenda tũkwatĩanĩe na mũandĩki witũ wa maũvoo ĩmwe kwa ĩmwe, Mũlei Mũlinge, ũla wakie masenzemwa maovisinĩ asu kuma saa 2 sya kwakyanĩ. Mbikĩa oyu atũelesye ũndũ ĩseso yĩu yĩendee. Kwaku Ken. Naam, Karo, ĩmwe kwa ĩmwe kuma maovisinĩ ma nzama ya IEBC ma kĩlĩo kya Kibwezi East, ala me sokonĩ wa Kambu, na nĩvo twaamũkie kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 2, twavika vaa mwendonĩ wa saa 2:30, na ve andũ amwe tweethĩa maendee kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Na lilikana kana ũmũnthĩ nĩw'o nzama ya IEBC ĩkwambĩĩsya ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni ma kula, ĩla yĩkwatĩwa kũambĩĩsya kuma matukũ 29, ĩla nĩ ũmũnthĩ, mbikĩĩa mĩthenya 60 before ũkũni wa kula wa mwaka wa 2027. Na ndatĩka mbũthũ mbĩtu nĩ kana twauma vava nthĩnĩ, na kũvikĩa oyu, kĩndũ kĩla tũminĩte kwona nĩ kana vaingwa akũni aingĩ ma kula maminĩte kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na twĩkwatĩa nũndũ no mũthenya wa mbee, na andũ mainamba kũamasĩshwa vyũ, kana mainamba ũtavw'a vyũ kana ve ĩseso yĩendee ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula. Na nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ na mũnene wa IEBC wa kĩlĩo kĩĩ kya Kibwezi East, ũla wĩtawa Pamela Wandeyo, nĩwamina ũtũelesya kana nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mekwatĩwa kũandĩkĩthya mo, kana mena wĩkwatyo kana meĩtha maandĩkĩthya akũni ma kula mainyiva 10,000, kwongeleela ũtalo ũla wĩthĩĩtwe vo wa akũni ma kula ala makũniwe ũsakũani mũvĩtu, makũnie kula ũsakũani mũvĩtu, ĩla yaĩ andũ 64,000 nĩmo makũnie kula, nĩmo maĩandĩkĩthĩtye ũsakũaninĩ mũvĩtu. Na nĩwatũelesya kana nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, andũ ala makũnie, meyumĩlye kũkũna kula ũsakũaninĩ ũsu maĩ no kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana kya andũ ala meyandĩkĩthĩtye kula kũvika ĩvinda yu ĩla nĩ 64,000. Na nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mekwatĩwa kũandĩkĩthya 10,000 ala methĩwa maikũna kula nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Na kĩndũ kĩmwe twamina kũelewa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya ũkũni wa kula, kĩla twaelew'a nĩ kana nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ wĩthwa ũtonya kwĩyandĩkĩthya kula kĩlĩonĩ mbunge kĩmwe, na wĩthwa ũtonya kwĩyandĩkĩthya kula, kwĩtha wĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula kĩlĩonĩ mbunge kĩngĩ wĩ kĩlĩonĩ kĩĩ. For example, vaa Kibwezi East, ve andũ methĩawa maithũkũma vaa Kibwezi East, na ve mũndũ ũkekwatya ĩvinda ũkũna kula aketha aikũnĩa kula, for example, kwoo Kisumu, kwoo Mombasa, wĩthwa ũtonya kwĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula kĩsionĩ kĩla umĩte kya Mombasa, wĩ o vaa Kibwezi East. Na nĩ feature ya imbya kana nĩyo ĩtambya imbya ĩla tũkwona nzama ya IEBC yosie nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩyaendeea na kũcapture andũ aingĩ kana nĩyaendeea na kũkwata andũ aingĩ ma ala methĩwa maikũna kula nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Na nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ nĩwatũelesya kana nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yĩla yambĩĩsye nĩ ĩla ĩkwĩtwa continuous voter registration, yaani ĩseso yĩĩ yambĩĩsya na ĩyĩendeea mbikĩĩa mĩthenya 6 before election yũkĩte, na yĩtha yĩtwaĩwe maovisinĩ aa ma, kana nĩ headquarter kana maovisinĩ ma ilio mbunge ala me isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Kwa oyu atũelesya kana methĩa maikũna ĩseso yĩĩ maovisinĩ, lakini ĩvinda yũkĩte before elections nĩvethaa na ĩla exercise ya kana yĩtawa mass voter registration, vala maovisa ma IEBC maumaa maovisinĩ makathi kũla kwĩ kĩwangonĩ kya ward kũandĩkĩthya ene nthĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩwango kya ward. Na nĩw'o twĩkwatĩwa kana ĩvinda yũkĩte, kana mwaka tũendete, kana mwaka twathi, nĩmetha maitwaĩsya ĩseso yu. Na kĩla kĩendee nĩ kana oyu ve syĩndũ ina siũkũnwa. Kya mbee nĩ kana meandĩkĩthye akũni maimbya ma kula. Kya kelĩ nĩ kana ketha wakũnĩa kula kĩlĩonĩ mbunge kĩngĩ na wenda ũkũnĩa kĩlĩonĩ mbunge kĩngĩ kya Kibwezi East, wĩthĩwa ũtonya kũthamya kana ũtonya waĩle ũkova ovisinĩ ũkaandĩkĩthya ta wĩ mũkũni wĩmbya, mũkũni wa kula nthĩnĩ wa kĩlĩo kĩkĩ, na details syaku ikwatwa na ũisaĩthĩa ũsakũani ũkĩte, wĩtha ũtonya kũkũnĩa kula vaa. Kĩngĩ kĩla meũkũna nĩ kana nũũsisya details syaku kana nĩ sya w'o, wĩkĩĩthye last time nakũnie elections vaa, nenda ũkũnĩwa vaa vaa, no confirm na details syaku yĩkĩĩthya kana nĩ sya w'o. Na kĩla kya mwiso nĩ kana ketha ve kĩndũ wenda ũvĩndũa, nĩwavĩndũie masyĩtwa ma kĩvandĩ, nĩwavĩndũie kyaũ, na nũkwenda kũkũna kyu, nĩ kĩndũ kĩtha kĩkũnwa nthĩnĩ wa maovisi aa kana nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ĩla yambĩĩsye ũmũnthĩ. Na nĩ kana nthĩnĩ tũyĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa ũneenany'a na nthĩnĩ wa ũneenany'a kana ũneeni wa vuvu wa mũnene wa nzama ya IEBC Erastus Ethekon nũnatũelesya kana nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mekwatĩwa kũandĩkĩthya mainyiva akũni ma kula milioni 6 ala mekwatĩwa kũkũna kula nthĩnĩ wa ũsakũani ũtũkĩte. Lilikana kana ũsakũani mũvĩtu kwaĩ na mainyiva akũni ma kula milioni ala aandĩkĩthye maĩ milioni 19 ala maandĩkĩthĩtw'e ta akũni ma kula. So nthĩnĩ wa ũsakũani tũkĩte nĩtũkũ expect kana nĩtwĩtha na mainyiva akũni ma kula milioni 25 ethĩwa ĩseso yĩĩ matagĩtiĩte andũ milioni 6 nĩyĩkwaĩla. Na nenda ũvika vu Karo na ndiumala mĩtambo nenda twĩthukĩĩsye wasya wa mũnene wa nzama ya IEBC vaa kĩlĩonĩ kya Kibwezi East, ũla nĩ Pamela Wandeo. We are doing voter registration. The continuous voter registration has started today from 8 a.m. This is an exercise that is continuous. It will be happening within our offices. And so we are calling those people who have not registered to come to the office and register. Kibwezi East office is located at Lutheran Guest House, and we are AM to 5 a.m., except on public holidays. So we invite those who have not registered, the Gen Zs, we encourage you to come and register as a voter. Nĩ mũvea nũndũ wa aandĩki asu maitũ ma maũvoo nĩ kwĩthĩwa matũnenga maũvoo kana malivoti ũndũ maũndũ maendee ma ũandĩkĩthya wa kula isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kwaku nĩtwĩthĩwa tũikũnengelelya kĩnthĩnĩ kya maũndũ ũndũ maendeeye isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya mwendonĩ wa vilingi wa maũvoo wa saa 1:30 sya wĩoo. Nĩ ũkũlya ĩndĩ ũtambany'e naitũ. Na ĩndĩ tũilekany'a na maũvoo asu, tũlike maũndũnĩ makonetye ũandĩkĩthya. Amũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũsakũa ndongo ila syaĩlĩte na kũmakwata mbau amũika ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla sya kĩũteti ũsakũaninĩ ũkĩte. Kwĩanana na ĩkundi ya amũika ya Mombasa Youth Association, nĩ kana amũika nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya kwosa kula nĩ kana kwĩthĩwa na wasya ũsakũaninĩ ũkĩte, vala yu makũlw'a maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ndongoi sya kĩũteti. Ĩngĩ, ĩkundi yĩĩ nĩyaumya wĩtano kwĩ ndongoi kũmakwata mbau amũika nĩ kana kũmina mathĩna ma mawĩa. Huyu ni mwanasiasa. Na wanasiasa wanapenda kuinvest plan tunapanga. Inawasaidia kwa njia moja. Lakini mkijibana katika circle ile ambayo It does not benefit them at all to be goons or be used as goons so that a politician to win a certain seat. Ningeongelesha hii kauli mbiu yangu ni kuwa vijana wajiepushe na mihadarati. Vijana wajiepushe na kukua goons ama kukua crime. Mimi ni mtaalamu wa kiusalama na ninaona shida mingi sana wale wanatumika katika uhalifu ni vijana. Napenda kuambia vijana wenzangu wajitokeze, wachukue kura, tujisajili kwa wingi, kwa sababu sisi youth ndo ambao tuna nguvu. Na sisi youth tukiamua jambo letu tunafanya, tunafanya na linakuwa la ukweli. So tuamue, tuchukue kura kwa wingi, ili 2027 ikifika tuweze kuchagua viongozi ambao wana malengo. Sisi kama youth wa Mombasa, tuko hapa kuiomba serikali. Manake serikali bila sisi, hakuna serikali. We are not happy with what happened with the Gen Z, kwa sababu haikuleta picha nzuri, lakini sababu sisi ndo tunaangaliwa saa hii na future. Viongozi tumekuwa na msemo kwamba hamjui mtatupata wapi. Platform ndio hii sasa, Mombasa Youth Association iko. Tuko na vijana wengi sana. Leo tumekuwa empowered na patron wetu Mister Deco, ambaye ni aspirant MP Nyali. Na tuwaomba kwamba yeye awe amefungulia tu wengine waje watu empower ili tuweze kufika mbali zaidi. Tuna malengo ni mengi tu, na haya malengo hayawezi timia bila fedha ama finance. Kũngĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla ũtongoinĩ wa President William Ruto kwa kũema kũlekya ilovia sya kaunti. Aiweta kwa oyu kaunti iina mbesa sya kũĩva athũkũmi na vena vata wa silikalĩ nene kũlekya mbesa nĩ kana maendeeo moneke. Nĩ value kana ve kĩndũ kĩtawa devolution. Kĩla mwene nthĩ wa Kenya wakũnĩie kura. Kwoou andũ maitũ kwa ũkuvĩ nendaa kwasya nĩ kĩndũ kĩna vinya. Ĩla mũũthi mũkethĩa counties sitũ iyĩkala myei mingĩ itaĩva athũkũmi mayo, nĩ kwĩw'a serikali ĩla nene nĩĩkalĩtaa mbesa. Ĩla ũi sivitalĩ ũkai ũkethĩa mũfanyikasi, ndakĩtalĩ ũte mũĩve. Sivitalĩ ite na ndawa. Kĩtumi nĩ very simple. Serikali nene nĩkwenda kũaa serikali sya mĩtiũko na mainenganĩte mbesa, mbesa me nasyo. Kwoou, tũi blame governors sitũ nĩ kũlea kwĩmbwa siithũkũma ene nthĩ maitũ nesa ũndũ vaĩlĩte. No wĩa mana. Na nĩngĩ ndikwasya serikali sya mĩtiũko ala maitongoesye meeka makosa maikahodĩwe. Serikali ũũ wa UDA nĩ kĩndũ kĩna nthoni mũno. Mbesa syĩvo sya kũnenga anasiasa mai makaumange ũla ũnatwĩe mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta. Mbesa syĩvo sya kwĩka very useless empowerment programs, ila programs ila syĩkũthi kwongela ũkyola mwingĩ Kenya ũtaaonekana. Programs itatethya. Na embwa mbesa isu syĩvo, vaitw'ĩka vaina mbesa itonya kũĩva our lecturers, maprofesa maitũ makasyoka klasinĩ nĩ kana ma universities maitũ makavingũa. Nĩ kĩndũ kĩna nthoni na kĩndũ kĩna aibu. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Twendete ũthyũmũonĩ, tũisokethya nĩ maũvoo makonetye ũima waku wa mwĩĩ. Ndũkathi vaasa. Ngũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Nĩkĩ? Yu mavinda maingĩ mũndũ aimbĩa pole. Ndonaa pole, ĩĩ, nyie ndionaa pole, ĩĩ, wothi vala nĩ, nũndũ nonaa. Nasya, kĩĩ kyaĩ kĩao kya Ngai. Na ithyĩ yu tũvĩtĩte, nĩngĩ tũi on the right way. Yeah. Alika, atũvĩnda. Yu kau aitũvĩnda na ũtee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Na kwa bahati mbaya, kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee. Nakwa nathi ũtee. Ripoti ĩla yavikie kwitũ yavikie kana ĩta nĩnĩkwie. Ona ĩyasya nĩnĩkwie, yasya nĩtũkwie. Ĩĩ, yasya nĩtĩkwie. Yu brother ona akuĩte. Avikie mũsyĩ ethĩa andũ mesĩwe nĩ mũkw'ũ. Kwanza maiĩa, maimũĩa. Ũndũ umĩla andũ makasemba. Ĩĩ. Maimũĩa. Yu tĩilyĩ vaa, ve mwĩĩ wakwa watwaiwe mochari. Ĩĩ. Na ona ndyaenda ũmanya mwĩĩ kũkũ kwĩva. Nĩvo nakile ndisũanĩanga. Veva wambĩa ĩ, ona wavoa wĩnũkĩte ngalĩ ĩla ĩketha yĩũkuĩte. Wĩuma, wĩyĩkye. Ĩla yĩ ĩtina yĩũkine. Nĩ kana ũkw'e. Wĩthĩe yu vaiĩ koani wĩsila. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, Star Times, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana decoder yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya Elizabeth Kithuku, avisa wa ũima wa mwĩĩ kana public health officer na coordinator sub-county sya Kibwezi, nĩwakũlya ene nthĩ ma Ngaka kũeka kwĩkalĩla mathĩna moo ma kĩ-mwĩĩ na kũthoka sivitalĩ kavinda kwa kavinda, na mũno kũkwata ũvoo mwĩanĩu ĩũlũ wa ũima woo wa kĩ-ũsyai kana reproduction health. Ene nthĩ aa nĩmethĩwa na ĩvuso ya kwĩthĩwa na mathaũ ma andũ akũũ ta kũkusya ĩkanda katĩ wa mathaũ angĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũima wa mwĩĩ. Usya ĩkanda! Usya ĩkanda! Nĩ mwene! Mũtwe walya wambĩa kwĩtũa. Vu nĩ minus kavũli nyũmba. Lakini yu nyie nenda plus kavũli nyũmba ata? Kũũtavya ũndũ waĩlĩte kwambĩa kwĩtha ũi seek medication. Ĩla mũtwe waũmwa ĩthaa indication. Mũtwe waũma, asu nĩ mataa, mavangaa mataa nĩmakũna. Yaani ĩla weew'a kaĩndũ, wethukĩĩsya mũsyĩ waku, wethukĩĩsya andũ ĩthaa ũilyĩ ũu. Ĩsu nĩ indication ya kana ve kĩndũ wrong in my body. What am I supposed to do? Na mũno mũno nĩ vaa andũnĩ aa ma mũika. Na nĩ vata mũno na andũ aa ma mũika. Nyie myaka nĩ mĩsongu mũikonu. Nĩasya lĩlĩ. We ĩla mũno mũno twasyawa asyai maitũ nĩmatũkũnaa visa. Ũkethĩa no kavisa kako ka nĩkũĩ nĩ mũnini. Na ũkĩthanasya kavisa kuku na oyu nona two different things. We wĩ vaa mũndũ wa mũika, kala kavisa kaku ya mamu ũkwonasya wĩ mũnini, na ũkakombea na kĩla wĩkyo yu, syĩndũ isu nũsyendeew'a nĩsyo. Ndũkanzũngĩe oyuyu. Ĩla tĩkakũmanya kũya ũkanzũngĩa. We kavisa kala kaku ya mamu ũkwonasya wĩ very smart, an angel. Vai kĩndũ kĩthaa kĩ mũyĩthĩa katela wasyaa mwana ũkwete mokonĩ o mĩthenya ĩsu wĩ mũya. Kethaa kailyĩ nesa mũno, kethaa ke very presentable. Tũkwatĩanĩa. Kavisa kau ka back then, ka mũndũ ũtesĩ kwĩkĩa ĩkavi, mũyĩta ata? Ĩkavi. Is that the word? Nĩ raha ĩsu mũĩsaa. Kana ku kanini kesĩ ũtanyuka syĩndũ isu. Nĩkesĩ ũtumĩĩsya mbakĩ ya kĩmoo vaa mũnuka, vaa ũĩmĩ. Nĩkesĩ ũkũkya sikala. Na yu kana ku ũkanangĩte nĩ kyaũ nũndũ wa kwĩka ata? Kũtũndwa. Wala ũkuie stress umya ũkĩnĩ nũ? Ya nĩmakũlw'a makumbatĩlye kũtũmĩa AI kana artificial intelligence maũndũnĩ ma ũĩmi. Nzikayonĩ sya kũlinda mavũthi ma mũo wa lĩu ũla ũendee kũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya, Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kya Mount Kenya University, Deogratias Ajanganyi, nĩwaelesya kana kũkonya maũndũ ma teknoloji maũndũnĩ ma kĩla mũthenya, na mũno mũno maũndũnĩ ma ũĩmi, nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmina ũnyivu wa lĩu Kenya. Aineena ũmbanonĩ ũmwe kũũya Nakuru, Janganyi ĩngĩ nĩwasya kũkonya AI maũndũnĩ no kũmine mathĩna maingĩ ndũanĩ. Culture where ideas meet action. Today we are reminded that no challenge is solved in isolation. It takes partnership, creativity, and the courage to imagine new possibilities. In a time of unprecedented change, from precision agriculture that optimizes crop yield with minimal wastage to telemedicine expanding access to healthcare, from solar panel powering communities to business model prioritizing both profit and planet, technology is no longer a luxury, it is a necessity for building a more sustainable future. Innovation must go hand in hand with protection. Sustainable agribusiness models should conserve biodiversity, reduce waste, and lower emissions, climate-smart practices, drought-tolerant crops, regenerative soils, renewable energy, water harvesting are practical pathways to resilience. Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma ũsindani ya kĩkombe kya Ngavana Wavinya Cup nĩmatwaĩiw'e kwa kyumwa kya kelĩ wikendi ĩno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na vala timu kuma ward sya Kalama, Kola, Masakũ Central, Mũvũtĩ na Masii ithaũkie. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla amũika kona syonthe sya Masakũ maendee na ũkũlw'a meyumĩlye kũtanĩa na kũkathĩĩa timu syoo vamwe na ũtetheka na mawalany'o angĩ ala meũtwaĩĩw'a ĩvindanĩ ya mathaũ asu. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Katĩ wa mechi ila itinĩwe vaa ũkamba wa Masakũ, timu ya Scottlanders nĩminanie vyũ na timu ya Machakos Talent Academy kwa kũmavunga mbao 7 kwĩsĩla kwa mĩkwaju ya penalty, naw'o timu wa aka wa Jua Kali ndũkũna timu wa Machakos Queens mbao 4 kwa 3 kwĩsĩla kwa mĩkwaju ya penalty. Na ũu ward ya Kola, timu wa aũme wa Kĩtonyinĩ nũkasye vyũ imwana sya Mũmandũ kwa kũmavunga mbao 1 kwa vathei, na mwaka timu wa Malaika ndũtuvye ngũlũ sya Mĩtambonĩ Starlet mbao 1 kwa vathei. Angalia golikipa vizuri. Weka ndani. Tũisya timu sya Kalama, aka ma timu ya Mbũkũnĩ nĩmo mekũendeea na mbee, vala namo ma Vatican mekũendeea na savalĩ ya ũmantha kĩkombe kĩĩ ĩtina wa kũvinga Mũlaanĩ mbao 3 kwa 2 kwĩsĩla kwa mĩkiki mĩvyũ ya penalty. Mũvũtĩ nakw'o, timu ya aũme ya Katoloni FC nĩvingie timu wa Katoloni Heroes mbao 2 kwa vathei, vala namo ũkalĩkonĩ wa aka Katoloni Starlet nĩmo mekũendeea na savalĩ ya ũmantha ĩtina wa ũsindi woo. Masii, timu wa Masii Queens nũminie ngũlũ sya timu wa Viola Starlet, namo aũme ma Masii Heroes maikũna Kaitha FC mbao 2 kwa vathei. Isu nĩ imwe katĩ wa mechi ila siendee na ũkũnwa ungu wa walany'o wa Ngavana Wavinya Cup, ũla ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Again, on the same note, our theme this year is greening the nature, and we are doing tree planting. And if you see in the ground where we are having the games, our teams, everyone is planting a tree, like adapting a tree, growing a tree, so that we also nurture our environment through planting of trees, and we find it very, very encouraging, and our youth are very happy about it. So we encourage them. We continue planting trees in football, in our homestead, and everywhere, so that we can clean our environment. Thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kola Mũmandu Kaũntĩ.